La automatikon bagas jogoyi dinasa halak sisian nama mantok ibana bering magu nami ulin yaka batuan do tongam yaka jabuan ala ini na Jesus mamantok ibana di dahulu jabu akan nabolonon dang pasubuan dangko dua batu maktidi titi na sogaga konna dungi uju hudu di bana di dolok citun dodok konjogoi pulik mah disukun si Petrus Jakobus Yohanes tu Andreas ibana pabua matuhami atikan masai cara dia matadana pabua nasungkup salu paima pabua nasungkup masaluhut nai jadi di hatahun Jesus ma tunasira songonon jaga mahamu sotun diri liwon halak hamu ailado naro sogot manuluk goaku akana madok audoi gabe togok malilu baheno nasida asa molo di bege hamu bagi taniaka hamu suon godi gau nina magmusu unang hamu tak songgot dang tabain so masa akai alai dangi do be ujungna aina hero sogot bangso magalohon bangso harajon magalohon harajon masama nang lau magluat-luat masama nang halion pagmulaan di pabebeo darui alai jaga hamu muna ai pasahotona do hamu tuaka loloan na godang doho tujoro ni rapot huria disingan nama hamu cala pajojongon nama hamu tujolo ni aka panghum do aka raja alaniau baen panindangion tunasida alai jupang alai ikon cumolo do bagi tahonoton bagi nauli itu genok bangso asa jupa di togu nasida hamu lao pasahaton unang holsoan rohamuna di sidohonon munai sadok iai diliau tu hamu dinasang opasi imahat tahun hamu ayapala hamu ina matok hatadisi to dipagbadiai do alai na pasahaton isihan do anggina asatu hamatian songonia mama di anakonna jalana hehe do aka ianakon dopak na torasna dolahu pabunuh otsa kosomani halak saluhut na do hamu alani goaku alai na manahan go di ujungna ido palu auna alai mulu idaun muna hagagau ni naso uhum jongjong di naso jadi di parate-ate na macaon mai isima mapogus akan di dua judi itu dolok na di birut pagi jang ni jabuna unang madialak baka ugasan na di jabui dinami juri ibana nadi hauma unang mapola humusok membuat ulosna alai magjia ma akan agabe-gabean doho aka panarusan di aka ari alai martangi yang mahamu asaunang songgopi di aktahunan ngali ai masa do di aka ari hapuk suhon nasorung adong dope olat ni panopau ni debata tinatinopan nai rasi rasanuaing tujolon bo dope dang masabi jadi out unang diogi tuga ni aka ari dang tagamon malua nanggo sada joma alai alani aka napindilit nai do ubai na diogui molo di pandok tusi hamu ida di sando Kristusi unang poksia hamu aina hehe maka Kristus pagap-gap nang aka panurikang pagap-gap patu pahun tada dohot halongangan lawa mangaliluhon nang aka na terpilit au terbahensa jaga mahamu nang hulubaon do sude na itu hamu alai di aka ari tungsalpu hapau suwon odeng makolo mamata niari carata maksimudang bebulani magdabuan maaka bitang sian langiti cala humutol maaka hagogo nil parlangitan jadi idau nasida ma anak rijo maigo mahite on ombun mata hagogo ndor hasangapon kodang los disi masugon na aka pagdisugo pagungon aka napinilik nai sian desa na walui sian suhi di tano sadro di suhi di langit
alai sian hau ara. Alai sian hau ara ima guguhon hamu turosana. Ia domak tu nasi pusuna calarukak bulungna potoon muna ma naung jonok pakataunan ras. Suang sungoni cupa di dahamu mas akaudeng boton muna ma naung jonok haso songkop na. Situtu do hatakon tuhamu nasotu pasal pu bangsoon sotu sojolo songkop sasudenai. Salpu pesogot langit doho tanoon anggo aka hataki dang na olo salpu alai anggo arina dohot sadi harina dang adong naung botosa nang sugu-suguan na di Banua Kicang nang anaki pe dahulan amai tagam mahamu tungo mahamu aidang di boto hamu anang sadi hari tiki nai umpamana songon halak na mahutasada namana dikon jabuna disagi hodo huaso tu aka na posona tu ganup siulaon nabe jala si jaga pitui di dokon magjaga atong dungo mahamu aidang di boto hamu manang sadi hari wo tuan na puna bagasi manang di bot niari manang di natonga bongin manang di namakta wak manuk manang di tonga niari sotong jupang sa hamu modong di naruiba no topu aitu saluhut na hamu do hatakon dungo mahamu.